Допингы ныхмӕ мадзӕлттыл радзырдтой цӕгатирыстойнаг спортсментӕн. Уый тыххӕй нӕ республикӕмӕ ссыдысты РУСАДА-йы специалисттӕ. Семинар сарӕзтой республикон физкультурон диспансеры. Специалисттӕн бамбарын кодтой, допингы фӕлварӕн куыд ис раст раттын, уый. Радзырдтой тобӕгонд хосты тыххӕй дӕр. Спортсментӕ сӕхи цӕстӕй федтой допинг цӕстдарды процедурӕ. Уымӕй уӕлдай ма сын сӕ бартӕ ӕмӕ хӕстӕ сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой. Мадзалы архайдтой республикон физкультурон диспансеры дохтыртӕ дӕр. Акци сарӕзтой Уӕрӕсейы спорты министрад ӕмӕ республикӕйы профилон министрады хъӕппӕрисӕй. Абон нӕм ӕрбацыдысты Мӕскуыйы адӕм ӕмӕ нын амонынц сизгӕнӕн нозын ӕмӕ сынӕйгӕнӕн. Зӕгъгӕ, нӕм ссардтой организмы ӕвсы ӕвзӕр препараттӕ. Уӕд дисквалификаци вӕййын дыууӕ размӕ ӕмӕ вӕййын байдайы штрафтӕ дӕр вӕййынц.